Nasiam ni gereja on, buka hita Bibelta humbani Psalmen 150 ayat 1 das hubani ayat 6. Hubasaon banta ganupan. Haleluya! Puji ma Naibata bani ianan ni na mapansing. Puji ma Ia ibagas hajang-hajang ni hagogohonni. Puji nasiam ma Ia, halani pambahenanni na banggal in. Puji ma Ia halani hagogohonni na tarlobih in. Puji nasiam ma Ia marhasoman sora ni tarumpit. Puji ma Ia marhasoman arbab pakon husapi. Puji ma Ia marhasoman tambur pakon tortor. Puji ma Ia marhasoman sarunei pakon sordam. Puji ma Ia marhasoman ogung na marolol. Puji ma Ia marhitei ogung na marliting. Sagala na marhosah, sai ipuji ma Jahowa. Haleluya. Amen. Singgan jaya ma dasni. Bapa inang hita haganupan, almarhum Pendeta Bigman Sirait mangkatahon songon on. Cintai firman Tuhan, jangan pengkhotbahnya. Jadi, na sering terjadi tongah-tongah ni hita, apalagi dalam kehidupan milenial songon on, bahat do halak na lebih mementingkan pengkhotbahnya daripada firman Tuhannya. Firman Tuhannya lupa, tapi pengkhotbahnya dia ingat. Nah, Bapa Inang, anggo marsahap pasal Psalmen, na porlu iparlajari hita ai ma, buku Psalmen on ini bisa mewakili setiap kondisi kita. Boi ibasa nasiam mulai bindu na parlobei das hubani 150, itu dapat mewakili segala kondisi kehidupanta i tongah-tongah ni dunia on. Ibagas parutolan, ibagas pusok ni uhur, malas ni uhur, sukacita, damai sejahtera, semua ada. Dan ini adalah nyanyian yang dituliskan tidak hanya oleh Daud ataupun Salomo. Tapi ada pemimpin biduan pada saat itu yang menuliskan juga. Nah, ini pengetahuan bagi kita. Dob konsi ai homa, bahasani anggo Psalmen on Bapa Inang adalah pujian yang terus berulang. Ya, anggo ibasa hita buku Psalmen on ada kata-kata yang berulang, ada kalimat-kalimat yang berulang, tapi kondisi ini berbeda. Konteks ataupun latar belakang penulisan Mazmur ini berbeda. Jadi dia selalu memiliki nilai yang unik dan juga nilai yang sangat berbeda i tongah-tongah ni penulisanni ai. Nah, dob konsi ijalo hita Psalmen on, kita bisa merefleksikannya, mensinkronisasikannya kepada kehidupan kita saat ini. Anggo ihatahon bahwasanya Psalmen ini bukan pujian yang palsu, karena itu. Tulisan dalam Psalmen ini, Bapak Inang, bukan pujian yang palsu, tapi ini adalah pujian yang tulus dari penulis Mazmur itu. Ada banyak orang yang menulis. Bapa Inang, ibuka hita humbani ayat 1 das hubani ayat 2. Ayat 1 ijon patorangkon bahasani ada sebuah perbedaan, ada sebuah kondisi ataupun status ataupun legal standing kita kalau dibandingkan dengan Tuhan. Ada kalimat ijai ihatahon, puji ma Naibata bani ianan ni na pansing in. Berarti ada posisi yang berbeda antara Tuhan dengan kita yang memuji Dia. Tuhan selalu memiliki posisi yang kudus, na pansing ai, anggo marimbang pakon hita, tentu sangat jauh. Tapi pamujionta ai das do hubani Tuhan. Nah, Bapa Inang hita haganupan, memang anggo berbicara pasal pemujian hubani Tuhan Naibata, semua orang itu punya hak untuk memuji Tuhan Naibata. Semua orang itu punya tanggung jawab untuk memuji Tuhan Naibata. Apa bentuk pemujian ni? Nanti kita akan bahas di belakang. Bani ayat paduahon ihatahon do songon on, Bapa Inang. Ini menjelaskan apa dan karena apa pemazmur memuji Allah. Ini bisa jadi refleksi ataupun autokritik bagi kita. Ketika kapan dan waktu kapan saya memuji Tuhan Naibata? Apakah dengan kondisi yang tertentu saja, sementara kasih Tuhan itu unconditional, kan begitu. Tuhan itu memberikan kasih-Nya kepada kita tanpa melihat kondisi dan situasi. Kasih-Nya itu tetap kita terima. Tapi pamujion ni hita jolma sipata tergantung do hubani sonaha kondisi, sonaha mood saya. Bagaimana mood saya ketika memuji Tuhan? Ya. Bapa Inang hita haganupan, bani ayat 3 das hubani ayat 5, ijon patorangkon sonaha ma tongon ungkapan-ungkapan sukacita itu dan bagaimana kita memuji Allah. Anggo ihatahon ijon, bahasani dengan memuji Tuhan itu kita harus mempersiapkan setiap pujian kita dengan alat, dengan berbagai cara. Nah, ini agak menarik, Bapa Inang. Sanggah au vikar i Batam, adong ijai penjaga gerejanta, marga Sipayung. Jadi, ia rajin ibadah do pakon partonggoan. Dia tunarungu, tidak bisa mendengar dan tidak bisa berbicara. Tapi sanggah mandoding ai, walaupun tidak ada suara yang keluar, tapi saya bisa menikmati bagaimana pemujiannya kepada Tuhan. Jadi dulu dia termasuk yang sempat viral di Batam tahun 2014 ke bawah, karena mereka menikah sama-sama tunarungu. Jadi sanggah ihatahon panditani, hatahon ham ma janjimu hubani pasanganmu. Mereka pakai bahasa tubuh, kan begitu, bahasa isyarat. Nah, Bapak Inang, sekarang ini banyak orang-orang yang menganggap bahwasanya pemujian Tuhan itu harus tepuk tangan lah, harus dengan begini, meriah dan sebagainya. Tapi itu juga tidak ada batasan yang mutlak terhadap itu, Bapak Inang. Adong do homa hita yang memuji Tuhan itu dengan kondisi yang santai saja. Ada orang yang mengatakan, "Kenapa GKPS nggak bisa tepuk tangan di gereja?" Secara tata gereja nggak ada aturan yang melarang. Tapi kan ini masalah kenyamanan beribadah. Ham tepuk tangan sebelahnya terganggu, ya berarti tidak nyaman. Menjadi batu sandungan bagi orang lain. Kan sonai do. Baru dobkonsi homa, Bapak Inang, Tuhan menurut saya, ya pribadi saya, anggo salah pe mulak hubaku, dia tidak pernah memperhatikan not kita, apakah kita fals bernyanyi atau tidak, tapi ketika itu pemujian yang pribadi, itu terdengar sangat merdu di telinga Tuhan. Ya. Jadi, sanggah pertemuan inang i GKPS Pamulang, dong do homa inang na bercerita pasal kesukaannya bernyanyi, dobkonsi ai, fals do au, tertawa pe fals do, Pak Pendeta, nini kan. Nah, on kan domma repot on, udah minder sekali. Bagaimana Tuhan mendengarkan pujian saya? Bapak Inang hita haganupan bani panorang on, bani minggu Kantate on, bahwasanya setiap pujian nasiam ai, na laho fals pe ai, pokokna sonai, anggo itu pribadi kepada Tuhan, itu terdengar sangat merdu bagi Tuhan. Amin. Tapi dengan tulus dan juga ada niat yang baik di sana. Bapak Inang, orang Simalungun, ya anggo ibotoh hita, mungkin piga-piga hita na ijon kan, anggo marsahap pasal pusok ni uhur, marpesta do hita mandodingi. Kan ai do. Dobkonsi homa anggo ibagas na marpusok ni uhur, adong do istilahnya tangis-tangis dengan inggo. Age pe tangis-tangis ia, tapi ada syairnya, ada nadanya. Nah, jadi tanpa anggo ipikiri hita secara historis, sebelum Kristen pun sampai kepada orang Simalungun, ternyata orang Simalungun sudah mempunyai nilai seni yang sangat luar biasa. Age pe bani panorang ijia, puji-pujian ai hubani simagot, hubani gana-gana, pokokna legan ni ai. Tapi dobkonsi roh Injil ai tongah-tongah ni halak Simalungun, itu berubah arahnya. Nah, janah on do homa na gabe kekayaanta. Mangkani sipata adong piga-piga gereja na mangkatahon bernyanyi dan juga manortor ai, dobkonsi ai mambahen gondang ai, ai gana-gana do ai, nini. Sementara Tuhan Yesus pun suka dengan pujiannya ketika dia berada di dalam tradisi Yahudi. Dia ikut menari, kan begitu. Nah, jadi mungkin pemahaman-pemahaman ini nggak bisa kita salahkan, tapi na sihol ipadas hanami bani panorang on, Bapak Inang, bahasani pujian ai memiliki nilai yang tidak ada batasnya. Ketika dinyanyikan dengan tulus, ketika dinyanyikan dengan ikhlas, dan niatnya adalah mengungkapkan apa yang dirasakannya kepada Tuhan. Anggo berbicara alat musik, gak semua orang bisa jago main alat musik. Ya. Tapi nini uhurku, anggo berbicara tentang pasal pandodingonta ai, ya, kita bisa terjemahkan doding ai dengan hal-hal yang lebih luas lagi. Anggo isungkun halak, jadi sonaha ma ho mandoding hubani Tuhan Naibata, goluhku on ma doding ai. Pengalaman hidup saya, mulai dari pergumulan, sukacita, berkat, ataupun parmaraan ibagas goluhkon, ai ma syair ni goluhku. Wah, kan on do. Jadi Bapak Inang, jangan terlalu literal ya, kita terjemahkan bagaimana mandoding ai hubani Tuhan, karena nggak semua orang bisa bernyanyi dengan baik. Kalau berdasarkan perspektifnya manusia, point of view-nya manusia. Tapi songon na huhatahon nongkan ai, seperti apapun nyanyian seseorang itu dengan tulus, itu terdengar merdu di telinga Tuhan. Dobkonsi bani ayat 6, Bapak Inang, ihatahon, siapa yang harus memuji Tuhan? Mungkin ini bisa menjadi pertanyaan ya, Pak Pendeta, sonaha suan-suanan ai boi memuji Tuhan Naibata? Karena suan-suanan juga marhosah, kan ai do. Karena mereka berfotosintesis, berarti mereka bernafas. Dan kemudian sonaha tongon hewan-hewan ataupun binatang-binatang memuji Tuhan Naibata? Nini uhurku, Bapak Inang, pikiran manusia tidak akan sampai, tidak akan bisa untuk menelusuri sejauh itu. Tapi kita harus percaya bahwasanya kehidupan mereka, tumbuh-tumbuhan dan hewan-hewan itu, itu adalah bentuk pemujian kepada Tuhan Naibata. Dob use Bapa Inang, Minggu Kantate on, Minggu mandoding on, ihatahon ijon sonaha ma dodingta hubani Tuhan Naibata, songon na nokon ai huhatahon, kehidupan kita ini adalah syair itu. Jadi, nini uhurku, kehidupan kita dalam, baik itu pendidikan ya, hari ini kita merayakan Hari Pendidikan Nasional 2 Mei. Jadi, sebenarnya tanpa disadari, mendidik anak-anak juga ataupun mendidik orang dengan nyanyian itu lebih gampang ditangkap. Au hinan lang agak susah do mardingat pasal anaknya si Noah, kan gitu. Tapi dob konsi mandoding ai, sada, dua, tolu, anak ni si Noah in, si Sem, si Ham, si Jafet. Ingat terus. Anak-anak juga ketika berhitung dengan satu, dua, tiga, empat, ataupun A B C D, itu jadi lebih gampang diingat, Bapak Inang. Jadi tanpa kita sadari, sensori dalam pikiran, dalam otak kita ini, otak kiri kita, ternyata membantu kita untuk mengingat sesuatu dengan baik ketika dengan nyanyian. Kalau bicara secara historis, Indonesia ini, pendidikan Indonesia ataupun perjuangan Indonesia dengan, apa, kalau bicara tentang logikanya, nggak mungkin orang Indonesia menang dengan bambu runcing. Yang buat mereka menang apa? Lagunya. Kalau menurut saya, maju tak gentar, kan itu. Bangun pemuda-pemudi. Jadi semangat ai do, lagu ai yang membangkitkan semangat mereka. Minggu na salpu au marambilan i Cikoko, ada rasa yang sangat terpuaskan bagi saya. Halani bani minggu na salpu ai, jemaat sudah bergereja dan ada 150 orang. Ketika bernyanyi bersama, ada rasa yang, aih, malas uhur Tuhan. Ya, ada rasa yang terpuaskan, domma dokah lang songon on. Bernyanyi bersama dengan suara yang begitu banyak. Nah, tapi Bapa Inang, sedo ai homa na mampakurangi semangatta bani na laho mandodingkon dodingta hubani Tuhan Naibata. Ya, karena memang nyanyian itu bisa mewakili segala kondisi kita. Anggo saga ibagas pusok ni uhur, bani na martonggo au. Dengan kesedihan kita bisa bernyanyi meratapi betapa lemahnya aku, Tuhan. Hu lobei-Mu, oh Jesus. Kan itu. Jadi anggo sanggah marmalas ni uhur kita, diatei tupa ma Bamu Ham Naibata. Jadi mau tidak mau, percaya atau tidak percaya, bahwasanya musik itu, nyanyian itu menjadi kekuatan yang unik di dalam diri kita, Bapak Inang. Walaupun ada orang di luar sana yang tidak tertarik dengan musik, tidak tertarik dengan bernyanyi, tidak mau bernyanyi, tapi menurut saya ini adalah hal yang sangat penting. Anggo mangidah panorang minggu on ya, memang agak sulit menghubungkan antara Minggu Kemitraan dengan Minggu Nyanyian ini. Tapi bisa kita refleksikan bahwasanya kemitraan itu sama seperti halnya bernyanyi. Dalam paduan suara ada sopran, ada sopran 1, sopran 2, alto, bass, bariton, dan lain sebagainya. Itu ketika dikombinasikan menjadi sebuah nyanyian yang luar biasa. Ketika orkestra juga seperti itu, ada paduan berbagai macam alat musik menjadi satu kesatuan dan terlihat megah sekali. Bermitra, Bapa Inang, i tongah-tongah ni keluarga pe maning adong do bermitra. Di dalam resort juga harus ada bermitra. Kalau tidak ada dukungan dari kuria, nggak jalan. PHMJ pe maningon bermitra, anggo pitah mardalan das saporhanger ni, lang mardalan ai. Maningon adong koordinasi. PHMJ tidak bisa berjalan kalau jemaat tidak mendukung. Kan on do. Jadi marhiteihon ni nongkan ai na itangar hita, domma das horas hu Jerman, kan ai do. Domma das bahasa Simalungun hu Jerman. Age pe hita na Simalungun on lang piga-piga na mamboto bahasa Jerman. Nah, tapi bermitra ai ternyata memperkaya kita, Bapak Inang. Bermitra ai menunjukkan bahwasanya kita harus berjuang bersama, berkarya bersama, bekerja bersama. Nongkan ai pimpinan sinodeta mengkaitkan dengan bagaimana kita berjuang bersama dalam pandemi COVID-19 on. Sonaha tongon hita, anggo berbicara teologisnya, sanggupkah masih kita jemaat GKPS Simalungun bernyanyi memuliakan Tuhan dengan berbagai kondisi? Nini uhurku harus sanggup. Itu adalah level up-nya kita. Yang tidak pernah kita bayangkan terjadi, tapi kita bisa beradaptasi dan kemudian masih bisa saya bernyanyi, Tuhan. Marpangusandean bani Tuhan in. Anggo lang marsandi hubani Tuhan in, ise nari pangusandeanta? Kalau kita hanya berpikir dengan prinsip kita, kekuatan kita, lang adong, aha pe lang na suang. Bapa Inang, sonari Anggo mardingat hata na ibadaskon parpsalmen on, ini adalah nyanyian yang sangat luar biasa. Anggo idingat hita homa bani partonggoanta, bani pangungkabon ai. Bahkan ini adalah penglihatan, ya. Jadi perlu kita bedakan antara penglihatan dan mimpi. Yohanes melihat penglihatan ini dalam kondisi sadar. Anggo marnipi di bawah alam sadar, ya. Dia melihat situasi itu dan ternyata pada endingnya nanti malaikat akan bernyanyi dan juga jemaat Tuhan akan bernyanyi. Itu penglihatan yang terlihat oleh Yohanes dan itu bukan tafsiran. Ternyata nanti akan ada nyanyian dengan apa dikatakan, dengan rebana dikatakan di sana. Lang pala ipikiri hita ise na mambaen rebana i surga ai, ise na menciptakan, aha merek ni, lang. Tapi kita lebih fokus kepada bahwasanya kita orang Kristen, GKPS on ibagas na orot hita hubani hata ni Tuhan, bani pangujungan ni goluhta holi, mandoding do hita riap pakon pitu malaikat ai. Amin. Jadi sai andohar ma Bapa Inang, pasal doding on nini uhurku, boi ma hita songon na huhatahon nongkan ai, hidup kita ini adalah syair itu. Dan segala naik turunnya kehidupan kita itu adalah irama. Ya kan, dalam paduan suara juga ada ritardando, ada kemudian mezzo piano. Jadi ada momen-momen dalam kehidupan kita ini ya benar-benar seperti paduan suara itu. Kadang kita melemah, kadang kita memiliki kekuatan yang luar biasa yang bahkan meluber di dalam kehidupan kita. Melayani dengan luar biasa tanpa memikirkan capek. Tapi ada momen-momen di mana kita merasa, ih, songon na lang adong dai ni Tuhan pangidangionku. Nah, bani panorang ijai Bapa Inang, maningon boi do homa hita memicu diri kita, dob konsi ai mengangkat semangat kita, bahasani, na hape kondisi ni dunia on, maningon boi do ahu mandodingkon pamujion hubani Tuhan Naibata. Ase marhitei ni doding ai lambin hubotoh, bahasani lang sanggup ahu pribadingku sendiri mandompakkon goluh on. Anggo lang maronjolan hubani Tuhan, anggo lang Tuhan na gabe panondang ni bani goluhkon. Sai andohar ma Bapa Inang, anggo ihatahon sagala na marhosah mamuji Tuhan Naibata bani topik mingguanta, mari tunjukkan nyanyian itu kepada Tuhan. Sonaha nasiam berelasi bapa inang i tongah-tongah ni rumah tangga, anak pakon orang tua, huria pakon majelis, majelis pakon huria. Dob konsi ai dengan tingkat-tingkatan yang lebih tinggi lagi dalam lingkungan masyarakat. Maningon boi do hita pataridahkon goluhta. Hajongjonganku ai ma saksi ni Kristus. Na boi pataridahkon karakter-karakter ataupun prinsip hidup yang diajarkan oleh Kristus ai. Ase ulang hita i tongah-tongah ni pargoluhan ni hakristenonta on, sonaha hita tahun na salpu, sonon homa tahun sonari on. Ya, menurut saya COVID-19 itu mengajarkan banyak hal. COVID-19 itu mengubah banyak hal, mengupgrade banyak hal. Nasiam i Pamulang on pe sonai. Na hinan ompung-ompung orang tua nami lang ibotoh mar-Zoom, sonari do ma ibotoh mar-Zoom. Kan ai do. Awal-awal kita pasti bingung, naha do paguluhkon suara ni on, sonaha do on pakon na legan. Mandoding riap marambalangan, maningon sada na mandoding, kurang rasanya. Tapi Bapa Inang, haganupan on membuat kita semakin dewasa, kan on do. Semakin bisa kita melihat bahwasanya ada bagian-bagian yang mampu yang tadinya tidak terpikirkan, tapi bisa kita pakai sebagai media kita untuk semakin mendekatkan kepada Tuhan. Anggo ambilan on, boi do ididah nasiam holi bani channel na legan, boi ibasa nasiam bani Google pakon na legan ni ai. Tapi na porlu bani panorang on ai ma, sonaha ahu mandoding pemujian ai hubani Tuhan dengan kondisi ini. Terlepas dari tafsiran-tafsiran, terlepas dari pemikiran-pemikiran kita tentang firman Tuhan, tapi boi do ahu mandoding dengan tulus hubani Tuhan. Boi do goluhkon gabe doding ai. Boi do goluhkon gabe syair dan lagu ai. On ma na gabe pertanyaan yang terbuka terus kepada hita Bapa Inang, menjadi refleksi dan evaluasi kita ke depannya. Ibagas tahun on, ganjang dope tahun 2021, dengan segala kondisi yang kita alami, sanggupkah kita tetap konsisten dan juga memiliki intensitas yang kuat untuk mendekatkan diri kepada Tuhan dan belajar akan firman-Nya? Itu tergantung hubani diri nasiam. Jadi sai andohar ma hata ni Tuhan bani panorang on mambere gogoh na bayu hubani nasiam, hata ni Tuhan bani panorang on mambere semangat na bayu hubani nasiam, na laho mandalani goluh on, walaupun hanya di rumah, walaupun terbatas gerakan dan lain sebagainya, tapi porsaya ma nasiam, riap hundul do Naibata manggomgom gomos tangan nasiam bani panorang sadari on ronsi ujungni. Amen. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, terima kasih Bamu Tuhan, bani doding puji-pujian na ipadaskon parpsalmen hubani nami, hubani kuriaMu i GKPS Pamulang on. Tongon Tuhan, lambin isadari hanami, bahasani lape sanggup hanami tongon Tuhan mandoding songon na iarapkon Ham. Ibagas hagalekonnami, ibagas haganupan panlanggaronnami, janah ibagas haganupan dosa na ihorjahon hanami Tuhan, anggo irimang-rimangi hanami, tontu lang talup hanami mandodingkon pujian hu Bamu. Ambah ni ai Tuhan, marhiteihon ni holong-Mu na banggal in, marhiteihon ni kuasa-Mu, lambin porsaya ma hanami, sonaha pe dodingnami anggo idodingkon hanami ibagas bulus ni uhur, tontu gabe puji-pujian na jenges ma ai bani panangar-Mu Tuhan. Bapanami na i surga, huria-Mu i GKPS Pamulang on, bahat do kondisi sonai ma age situasi na idompakkon ni huria-Mu keluarga lepas keluarga. Tapi porsaya hanami Tuhan, margogoh do sidea, janah lambin tambah ma homa semangat ni sidea, marhiteihon ni hata-Mu na itangar hanami bani panorang on. Janah ajari Ham hanami Tuhan, porini tarlandit hanami, janah durus hanami hubani siding ni sibolis. Pasingat Ham hanami totap Tuhan, ase boi hanami mulak humbani dalan-Mu na sintong in. Bapanami na i surga, martonggo do homa hanami secara khusus hubani huria-Mu na ibagas parnaboritan, na ibagas pemulihan. Ham ma na mampargogohi sidea, jamah Ham ringring angkula ni sidea, ase lambin semangat ni janah jorgit ma angkula ni sidea Tuhan, janah boi homa riap pakon hanami mamuji pasangapkon goran-Mu. Sonai ma age orang tuanami na ibagas hatuaon ni sidea, ibagas galek ni parangkulaon, na lang boi riap pakon hanami mamuji Tuhan i gereja-Mu on. Porsaya hanami age pe i rumah sidea, margogoh do sidea, janah semangat do homa sidea Tuhan, na laho manangihon hata-Mu, manangihon puji-pujian ai, janah padaskon tonggo ni sidea ibagas gok ni uhur ni sidea. Bapanami na i surga, terima kasih Bamu Tuhan, janah ajari Ham hanami homa bermitra i tongah-tongah ni pargoluhannami, ase ulang sibar minggu kemitraan dasa bani panorang on irayahon hanami, tapi boi ma tongon on gabe gaya hidup, pola hidupnami mandalankon goluhnami ari-ari, boi hanami bermitra hubani atap ise pe, lang mangidah atap aha pe, tapi haganupan niatnami na laho bermitra ai marujuan hubani pataridahkon dirinami selaku saksi ni Kristus. On ma hanami Tuhan, on do subuh-Mu ma hanami, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, isurdukkon hanami diatei tupa. Amen. Dear Bapa Inang, ase petugas siboan galangan. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Jona 2 ayat 10. Tapi anggo ahu marhasoman sora puji-pujian do ahu manggalang Bamu, galaronku do na dob hubagahkon. Bani Jahowa do haluahon. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pardear layak janah na unjah huben nami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu. Halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujion nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah ase lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni ahu on, o Jesus Tuhanki. Bamu sadokah ni dokahni ahu on, o Jesus Tuhanki. Ham ma Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dousa nami songon panasap nami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah sonon do hata ni Jahowa Zebaot: Dalankon ma uhum na sintong, patuduhkon ma dear layak ampa idop ni uhur bani ganup hasoman. Huria ni hinaholongan ni Tuhan, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen.